Karakoranareo mbala tsio, karakoranareo fayo, karakoranareo mbala mlalo, geda mi represente le roi de Kuduru. Pua. Bon, hitantsika titre jiaby le Jacques jiaby fa napetrako edy e. Alors, izegny hitantsika zegny koranantsika niany fagnazavana niany zegny resaka liquidité. En français boka izy liquidité, en anglais na en Afrique du Sud zay rô kaiky izy liquidité. Azao ataontsika français fa tonatsika coloriser français. Bon, ny nato zegny tsy nazahoan'ny liquidité finaly copier-coller maro nareo boka mangataka fagnazavana. Bon, taka tena zegny akaiky nareo azavaigna izy. Ny nato tsy nazahoan'ny liquidité copier-coller liquidité trophée quoi. Bon, 4 critiques ambarako anareo zegny 4 antony tsy nazahoan'ny trophée. Tsy ataontsika lava vidéo fa ianareo mety azonao ariary no ketrika izy zegny sy nadavy. Bon, voalohany zegny liquidité zegny copier-coller liquidité zegny izy zegny fa tsy tokony izy zegny tokony tady demi-finale zegny izy fa nanlehibe ro azao fa azo le commerce azao tanao zay raha jiaby zao vola de nampekadro finale izy azao le izy nampekadro finale de izy koa fa na finale tiorony sala hoe le jury volako zegny azao jury zegny le mpitsara koa fa na finale zegny liquidité zegny copier-coller liquidité de nialamboatry le jury zegny azao. Peuple zegny makafy izy azao peuple zegny makafy liquidité trop makafy izy zegny olon'ny peuple quoi, vraiment peuple makafy izy. Mais le jury tsy afapo boko zegny misy raha zegny critique jury zegny tsy nafafapo azao boko zegny nino tsy vita jury mpitsara atao fo koa izy izy nandesika talehibe tagnabo tany zegny fotony misy nikorana ro nandesika tagnabo tany zegny resaka fitsaragnany liquidité quoi azao. Ke critique zay tsy nazahoany le finaly voalohany zegny izy nihira tary zegny izy nagnano teny anglais azao critique voalohany izy zegny teny anglais zegny fa etsika copier-coller Madagasikara fa tsy en Afrique du Sud ou en Amérique azao. Ke le mpakafy amin'ny faritra be zegny tsy mahera volagny tsy mahera volagny na teny anglais azao le izy fotony le copier-coller zegny fanaposena mpanakanto zegny azao le izy ke izy zegny izy nagnano teny anglais igny de maro tsy mahay izy fa le fiotira fa tegna araka an'le vahoaka igny zay le critique jury araiky. Boka eo zegny critique faharoe azao tsy nazahoan'ny trophée izy sarotra amy jury zegny ampitsara andena mia izy finaly kanefa tsy nahazo autorisation amin'ny élément liquidité azao fotony anao koa magnano hiran'olo karaha io zegny azao anao mila hitanao misy droit d'auteur quoi anao tokony misy autorisation amle tompon'le hira. Bon, en tant que le tompon'le hira fa tsy eo bon amle élément liquidité mbala eo azao le groupe nazy mbala eo tatsika izy tsy ela tanosy be tahoahoany azao tokony mahazo autorisation zegny izy nangala autorisation tagny azao sarotra amy jury amizay zegny andegna mizy finaly fotony tsy nahazo autorisation azao izy tsy nahazo autorisation karakory zegny izy koa zegny nahazo finaly ty tsy maintsy andeha tourner amin'ny hira io azao andeha hitady vola izy exemple agnano tourner hitatsika zegny copier-coller aby koa fa succès be ro mandeha tourner tour de mada azao karakory zegny izy tsisy autorisation
droit d'auteur amin'ny tompony hira karakory tena amezana izy finaly kanefa copie-coller malaza international amin'ny YouTube jiaby mahita izy. Igny zay deuxième tsy nazahoany azao jury amindray zegny nanapa-kevitra tsy nanamia izy. Igny deuxième le critique. Troisième critique koa izy zegny nagnano hira étranger azao hitantsika fa raha copie-coller zegny tsary misy olo magnano hira étranger na magnano hira vazaha mahazo copie-coller tsara raha koa nareo nagnaraka copie-coller depuis tamitaogno tany tsara nahita nareo olo vazaha nahazo copie-coller. Hitantsika fa chaque année misy copie-coller liquide be ao azao izy ka ataony mafy sady grave copie-coller liquide be azao fa tsy maintsy araraka andreo amin'ny demi-finale agny fo liquide be abo azanao zay fa reko nampanongaindreo fotony andreo fa ireo cible olo en collision ameo azao andreo tian'olo zegny izy vahoaka zegny afaranazy fa le jury ndraiky rabeon zegny directeur général jury ao azao io zegny tsy pour izy azo raha io fotony ko izy mahazo karakory zegny conséquence-ny raha ty azao fotony ko izy mahazo ka tsy maintsy alaza be raha io tsy maintsy horegny groupe-ny liquide be en Afrique du Sud agny tsy maintsy exemple itoro rô azao misy conséquence grave zegny amindreo le jury zegny nanapa-kevitra azao fa peuple afarany copie-coller liquide be fa jury ndraiky le misisisinao nombre ao ireo nefa secret silatra ireo fa secret silatra fa reo nandiniky karakory le conséquence azao karaha zegny de atsika zay tsara nahita hira vazaha na hira étranger nahazo copie-coller fotony miala amile fitorina internationaly azao ialagna amile commerce fotony zegny de raha zegny fa ataka anao koa mahazo champion io anao zay fa mandeha mitady vola amile hiran'olo igny azao ialagna amin'igny tsy amiagnanao le trophée fa ananao mérite amizigny fa ataka anao nagnano hira vazaha nagnano hira étranger tsy amiagnanao le izy amile respect-ny droit d'auteur fotony anao tsy nahazo autorisation tompony nagnano hira igny azao da karaha zegny fa telo atsika igny fa efitra amizay azao de tsisy olo matatra style liquide be zegny tsisy olo koa mbola hitantany tsisy olo matatra geste anazy fio anazy vocal style jiaby tsisy azao igny koa nizy zavany jury koa igny maro raha maty tamin'ny copie-coller liquide be maro azao vocal fio liquide be mikaritsina azao manakitra igny azao statra maro raha maty geste technique mboazy hitantsika fa copie-coller izy mila mitovy sora igny diagny le lokonazy stylenazy mitovy amin'ny liquide be mais le couleur io tsy de jobo be karaha liquide be oro liquide mavety orombiagny tsy mavety azao hitantsika zay fa rasta naturel jusqu'à ty rasta miagny zegny azao mbala rasta vosogna donc tsisy olo maraka copie-coller liquide be zegny de hitany jury koa igny zegny de azao igny koa zegny nampiarandreo amy critique koa tsy nazahoany finaly fa le tegna marigny aminazy globalement ensemble le izy zegny copie-coller tsy manamia olo trophée na finaly ko tsy ko anao magnano hira vazaha azao fa anao mila magnano hira gasy foto raha io fanososiagna fagnaposiagna mpanakata Madagasikara ao boko raha io Madagasikara mba ataova placenao fo baka anao magnano raha gasy io ane tsy pazapay io tsy voix d'or io tsy raha concours de voix azao fa copie-coller azao le izy tsy mizaha fio fo ao maro zay ataova placenao zay anao zao magnano Madagasikara olo magnano hira vazaha ndraiky amezanao le champion maro manjary ialam-boetry baka gazety jiaby volana azao olo magnano hira étranger azo kanefa misy gasy tokony mahazo izy azao donc zegny raha tokony dinianareo fa raha ma copie-coller za ty nagnaraka zo taloha ireo
tsary nagnamia koa anao fa mira étranger mira vaza o koa fa hira anglais anao jamais anao mahazo finaly fa anao mila magnano hira gasy fotony base loha zegny raha io Madagasikara manosika mpanakatry Madagasikara bon